Koliko budemo jaki, koliko će nas poštovati, koliko budemo u stanju da čuvamo svoju slobodu, toliko ćemo slobodni biti. Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Уважаемый господин министр, дорогой друг, команда «Семьи» выступает, принимает участие давно и постоянно, показывает очень неплохие результаты. И главный результат – это, конечно, те отношения, которые зарождаются и складываются между нашими офицерами, между нашими экипажами. И они, конечно, способствуют развитию и отношений вооруженных сил нашей страны. Помимо этого, конечно, сегодня я хотел бы обсудить с вами ряд вопросов нашего военного, военно-технического сотрудничества. Военное сотрудничество развивается очень активно, количество мероприятий год от года у нас растет. И сейчас у нас на стадии уже завершающей подготовки учения. Я уверен, что они пройдут успешно, как это было и раньше, довольно спокойно и уверенно. Самое главное, идет наше военно-техническое сотрудничество, несмотря на те препятствия, которые нам пытаются построить. Тем не менее, у нас все идет по плану. И, безусловно, то, что мы наметили в этом году, будет выполнено. На следующий год у нас тоже много мероприятий, и очень много мероприятий, связанных с военно-техническим сотрудничеством, с образованием. Все эти вопросы я предлагаю сейчас обсудить. Еще раз добро пожаловать в Россию, в Москву. Мы очень рады вас видеть. Пойдем в Москву, да се видим с вами, да се сретим с людьми, которые искренне вали Србију, који су нам толико пута помогли. У име председника и врховног команданта Војске Србије Александра Вучића преносим вам његове најискренније лични поздраве, желју за добро здравље, за успех и наравно његов лични позив да дођете у Београд, да дођете у Србију, да видите колико је Војска Србије напредовала, колико је захвалјујући вашем личном ангажовању и споразуме међу председника Путина и председника Вучића, колико је Војска Србије snažnija, osposobljenija i samim tim koliko je mir na Balkanu izvesniji. Što je Vojska Srbije snažnija, to će biti više mira na Balkanu. Kao što znate, Srbija je vojno-neutralna zemlja, ona će tako i ostati. Srbija, dok je vodi predsednik Vučić, bit će slobodna, neće biti članica NATO pakta, sama će birati svoje prijatelje, sama će odlučivati šta i kako treba da radi i sigurno će garantovati mir na Balkanu. Naša saradnja je u vojnom smislu na najvišem nivou istorije. Sa Šojgu i ja smo razgovarali o nastavku vojno-tehničke saradnje i kako se sprovodi sporazum dva vrhovna komandanta, predsednika Putina i predsednika Vučića. Ministar Šojgu je izrazio svoje poštovanje predsedniku Vučiću i našoj politici vojne neutralnosti i slobodne zemlje i pozvao je predsednika Vučića kao i našu počasnu četu da uzme učešće na paradi povodom 75 godina pobede. Mi smo zajedno pobedili, zajedno treba i da proslavljamo, tako da Vojska Srbije će biti na Crvenom trgu 9. maja sa svojim vrhovnim komandantom, sa svim ostalim zemljama pobednicama, svima nama koji smo bili protiv fašizma kao predstavnici slobodnih naroda što smo bili tada, kao što smo i sada. Vojska Srbije će nastaviti da sarađuje, vojno-tehnička saradnja se odvija u skladu sa ugovorom, svi rokovi se apsolutno poštuju i možemo sa zadovoljstvom da kažemo da sporazum dva predsednika će nastaviti da daje odlične rezultate
i već sada je značajno pomogao u razvoju i naših odnosa, ali i naših borbenih gotovosti. Ministar Šojgu je prihvatio poziv predsjednika Vučića da poseti Srbiju i o datumu posete ćemo se dogovoriti u narednom periodu.